Matthew chapter 27, verses 45 to 56. Jishuwui kathi. Ara pung katharukwui eina thuida pung kachiko eina tangda ngalei katonga tangmangting haowa. Kala pung kachiko maikhali Jishuna panglāk eina vaoda hānga, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Kaja, "Iwui Vare, iwui Vare, nana ili khisāda horhao khala?" Chiwui ngalemli nganingkasā kaikhana chi shāda, "Mipā hiya Elijahli holi," da hānga. Athumwui ngachaili akhana heng sāda ngasamvālaga, drakhāru kathuli wothop rukhuilaga, thing akhali khalapshanlaga, ali mimang khavai mi. Kha khangatei kaikhana hānga, "Ngarailu, Elijahna ali huikhavai marāni khala ithum yangsa." Jishuna panglāk eina ringaluishitda amanglā chihohaowa. Chiwui thili khorumshimwui kachon rānkahai chi ato eina thuilaga aja tāshungda akai khani ngasāhaowa. Okathuila nganuka kala lungharbingla ngawokhai. Chikhurla shohaowa kala thihaira kasā Vareli shitkasangabing kachungkha ringshok ngasaka. Jishuna ringshok kahaiwui thili athumna chikhurwui eina shoklaga kathara keinungli zanga, chi mi kachungkhana theiya. Jishuli mayonkapama raimiwui akhava eina ali khangaso awui shipaibingna neina khanganuk kala kashokshok chi kathei eina ngachilāk haowa, ngachikhai haoda hānga, "Kachangkhat eina hi Varewui Naomayarana." Apam chili tālāk eina yangpam kasā shanao tarākhala leisai. Athum Jishuli Galileewui eina shurkharāna kala ali athumna ngachonmi. Athumwui ngachaili Magdalawui Mary, James eina Josephwui ava Mary kala Zebedee preivala leisai. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.